Saya ingin bertanya kepada Ustaz berkenaan bab fidyah. Fidyah puasa. Ibu mertua saya sudah hampir setahun setengah diserang angin ahmar. Paralyzed setengah badan. Angin ahmar. Stroke. Ibu mertua saya sudah hampir setahun setengah diserang angin ahmar. Bagaimana dan sebanyak mana fidyah yang harus diberikan untuk puasa yang telah ditinggalkan? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ustaz dah jawab rasanya pada hari Isnin yang lalu terhadap pertanyaan ini. Walaupun puasa Ramadan itu wajib, tapi ada dua sebab yang kita boleh tidak berpuasa Ramadan, tapi mesti ganti qada pada bulan lain, iaitu bila kita sakit dan safar, perjalanan jauh. Allah berfirman pada ayat 184 Al-Baqarah, "Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar." Siapa di antara kamu yang sakit atau musafir, dia boleh tidak berpuasa, tapi ganti pada hari yang lain. Qada. Itu bab qada. Lanjutan ayat itu 184 Al-Baqarah, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Bagi orang yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia membayar fidyah untuk fakir miskin. Fidyah ini bagi orang yang tidak mampu. Oleh sebab itu, apabila ibu mertua karena diserang oleh penyakit ahmar, atau orang yang usia lanjut tak tahan berpuasa, atau orang yang masih muda tapi diserang oleh penyakit yang kronik, mereka hendaklah makan walaupun sedikit-sedikit. Tak boleh kosong. Perlu makan obat. Bila tak makan, bahaya pada badannya. Untuk orang tersebut boleh bayar fidyah. Dan tentang berapa banyak fidyah itu, Ustaz selalu minta agar ditanya ke jabatan agama terdekat. Sebab lain-lain negeri, Ustaz difahamkan lain-lain bilangannya, atau beratnya beras, atau harganya. Beza-beza antara negeri ke negeri lain. Minta maaf. Itu panduannya. Tak ada masalah. Ingat, Islam itu mudah. Inna dina yusrun. Agama itu mudah. Begitu kata Nabi. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya mohon kepastian dari Ustaz, salat sendirian di rumah. Maaf, salat sendirian di kemah ketika buat haji. 9 Zulhijjah ketika berada di Arafah. Bagaimana salat kita? Yang zuhur dan asar kita berada di Arafah. Begitu juga ketika kita berada di Muzdalifah. Tinggalkan Arafah, pergi Muzdalifah. Apa yang kita perlu lakukan tentang salat? Dan yang ketiga, ketika kita berada di Mina, 10 Zulhijjah, 11, 12, 13.
Tolong Pak Ustaz clarifykan, beri pencerahan tentang perkara yang ditanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini jawabannya. Ketika di Arafah, salat zuhur dan asar jamak qasar. Sama ada berjamaah atau sendirian di dalam kemah. Jamak qasar. Zuhur 2, langsung asar 2. Jamak takdim ya. Bukan jamak takhir, jamak takdim pada waktu zuhur. Dan ketika berada di Muzdalifah, kita tinggalkan sebelum atau sesudah maghrib. Salat yang digalakkan oleh Nabi adalah di Muzdalifah. Kita buat jamak dan qasar. Maghrib 3 rakaat dan isyak 2 rakaat. Sama ada jamak takdim atau jamak takhir. Jamak dan qasar. Sama seperti di Arafah. Tapi beza ketika berada di Mina. 10 hari bulan. 11, 12, 13. Nabi suruh kita buat qasar sahaja. Zuhur buat 2 rakaat pada waktu zuhur. Asar 2 rakaat pada waktu asar. Maghrib tetap 3 rakaat pada waktu maghrib. Isyak pada waktu isyak kita buat 2 rakaat sahaja. Dan subuh tentu saja tetap 2 rakaat. Begitu penjelasan dari Ustaz. Pak Ustaz, saya baru mendengar ceramah Pak Uday tentang soal jawab berkenaan isbal dan stocking. Ustaz ada jawab, kalau tak salah, hari Ahad atau hari Isnin yang lalu. Isbal maknanya laki-laki melabuhkan pakaiannya sehingga menutup buku lali. Sama ada pakai kain sarung, sama ada pakai jubah, sama ada pakai seluar atau celana. Pakaian yang dipakainya itu labuh, menutup buku lali. Itu isbal. Dan itu dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beza dengan stokin. Stokin ini yang kita sarungkan, sarung kaki. Begitu juga sarung tangan. Ketika salat atau di luar salat, dibolehkan. Bukan hanya di luar salat, dalam salat pun dibolehkan. Pakai stokin, tak ada masalah. Lebih-lebih lagi wanita. Ini kita bercakap tentang laki-laki. Walaupun kaki laki-laki itu bukan aurat, pakai stokin tak jadi masalah. Sedangkan isbal pula, sama ada dalam salat atau di luar salat, tetap dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk laki-laki ya. Untuk perempuan malah justru digalakkan melabuhkan pakaian. Pertanyaan yang keempat. Pak Uday,
Saya kerap tidak dapat mengerjakan tahajud walaupun bangun pukul 4:30 ke pukul 5 pagi. Sebab saya perlu siapkan makanan untuk ibu bapa saya sebelum pergi ke tempat kerja. Ibu saya masih boleh memasak, tetapi nampak kesukarannya. Oleh itu saya siapkan hidangan sarapan hingga ke makan malam. Si anak ini siapkan. Itu sebabnya saya tidak dapat buat tahajud dan witir. Kita ucapkan tahniah kepada yang bertanya. Sebab itu adalah amalan yang sangat mulia, sebab ihsan pada ibu bapa. Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih riwayat Ibnu Hibban, "Ridallahi ala ridal walidain," atau kama qala Rasul. Reda Allah sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapa. Mudah-mudahan yang bertanya mendapat reda Allah berkat ihsan kepada ibu bapa. Namun demikian, selain fadilat atau kelebihan ihsan pada ibu bapa, menyenangkan hati ibu bapa, tapi juga besar fadilatnya qiyamul lail, tahajud dan witir. Tahajud dan witir boleh dibuat hanya 2 rakaat tahajud, boleh ditutup dengan 1 witir. Kalau rasanya tidak ada masa, itu pun dah cukup. Malah nasihat Ustaz, andai kata tak mampu buat jam 4, jam 5 pagi, habis isyak, kita juga boleh buat tahajud dan witir. Boleh. Hukum tahajud dan witir ini, timingnya after isyak hingga subuh. Cuma kita tak nafikan lebih afdal itu adalah waktu sahur, sepertiga akhir malam. Tapi terhadap kes tadi, karena terpaksa memasak, kita boleh buat habis isyak. Tidak jadi syarat ya, mesti tidur dulu, tak. Itu hanya lebih afdal. Atau pada waktu jam 4 bangun, buat tahajud 2, tutup dengan 1 witir. Dah cukup. Tak jadi masalah. Pak Ustaz, apa pandangan Ustaz tentang video ini yang mengatakan kepada Ustaz dikirim satu video yang berbunyi, "Saumu salasati ayyamin saumud dahar kulluh." Puasa 3 hari sama dengan puasa setahun. Bila tiap bulan kita puasa 3 hari, kita akan mendapat ganjaran seperti puasa 1 tahun. Padahal 3 hari setiap bulan. Apa derajat hadis ini? Derajatnya sahih. Dan bila ditanya apa maksud 3 hari itu, banyak ulama hadis mengatakan puasa ayyamul bid, hari-hari putih, 13 Sya'ban,
14, 15. Betul juga bulan Rajab 13, 14, 15. Adapun tentang fadilat puasa nisfu Sya'ban, dia tidak ada hadis yang sahih menyebut secara khusus. Tapi hadis 3 hari puasa dalam sebulan sama dengan puasa selama-lamanya atau 1 tahun, itu hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada manfaatnya. Jangan lupanya nanti jam 1 ada lagi kuliah Al-Asma'ul Husna, nama Allah Az-Zahir. Dan malam nanti ada topik tersendiri jam 9.15. Marilah kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan ada manfaatnya dan dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Ustaz akan baca doa dengan nama Allah Al-Latif. Tapi kita awali dulu dengan doa minta supaya Allah beri kita ilmu yang bermanfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat. Lebih-lebih lagi ilmu tentang Al-Asma'ul Husna. Berilah kami rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Allahumma ma razaqtana mimma nuhib faj'alhu quwwatan lana fima tuhib. Wa ma zawaita 'anna mimma nuhib faj'alhu faraghan lana fima tuhib. Ya Allah, apa saja yang Engkau suka, apa saja yang aku sukai lalu Engkau berikan, maka jadikanlah ia sebagai kekuatan bagiku untuk melakukan apa yang Engkau sukai. Dan apa saja yang aku sukai lalu Engkau palingkan, Engkau tidak kabulkan daripadaku, maka jadikanlah ia sebagai kekosongan atau kelapangan bagiku untuk melakukan apa yang Engkau sukai. Allahumma innaka latifun lima tasha wa antal alimul hakim. Irfa' 'anna al-balaa'a wasyaqa wa a'idhna minasyaitanir rajim. Ya Allah, sesungguhnya Engkau maha lembut terhadap apa yang Engkau kehendaki, dan Engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana. Karena itu, hilangkanlah keburukan dan kesusahan daripada kami, dan lindungilah kami daripada gangguan syaitan yang terkutuk. Allahumma altuf bina fi taysiri kulla asir, fa inna taysira kulla asirin alaika yasir, wa nas'alukal yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, perlakukanlah kami dengan lemah lembut. Ya Allah, perlakukanlah kami dengan lemah lembut, dengan memudahkan segala perkara sulit. Sebab memudahkan perkara sulit adalah mudah bagimu. Kami memohon kepadamu, ya Allah, kemudahan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.